E situacion cu Aruba ta aden awor akinan ta resultado di e golpinan fuerte cu nos a haya di Covid. Awor, si prome cu Covid nos tabata miho para, lo e no a dal nos asina duro. Esey nan por a influencia e tempo ey. Pero e tempo ey nan a bira lomba pa pueblo y nan a dicidi di tuma decisionnan cu ta solamente beneficia a nan. Nan a toca e tema tambe di aumento di schoolgeld di SCOA. Mi ta ripití lokual ku mi kolega minister di enseñansa Endy Croes a bisa. Nos di gobièrnu, SCOA no a informá gobièrnu ku ta bai hisa e preisnan, e schoolgeld. SCOA ta un stichting, e ta un fundashon separá. Úniko kos ku e ta haya ta un supsidio di gobièrnu di Aruba i e tin ku atené su mes dentro di kuadro di lei den e lèsnan ku e ta duna. Pero e ta un skol privá, SCOA ta un skol privá. Nan a disidí ku nan ta hisa e schoolgeld, gobièrnu no ta di akuerdo. I nos ta den diálogo ku SCOA pa mira ta dikon nan ta his'ele, pasobra mi a tende ku ta un problemátika ku tin dor di e wèrkstersnan ku tabata tin òf ku ta trahando na SCOA. Esei no ta e kaso, pasobra e problema ei ta wòrdu solushoná na un otro manera. Pues nos tin ku komprendé di SCOA ta dikon nan ta his'ele i mira kiko nos por hasi pa evitá esaki. Pero pues, ku oposishon ta sali bisa ku ta gobièrnu ta hasiel, nan ta manipulando un biaha mas. Gobièrnu lo hasi tur lo posibel pa evitá ku e schoolgeld mester oumentá manera ku el a wòrdu publiká.